Ja lainonki meidän saatte teine suur teema, härra Linnapea. No te kuulsite ise praegu, mida räägiti. Mulle ei mulje, et võibolla opposisioon ei olegi nii väga selle laenu vastu, kuid opposisioon on kindlasti küsimus, kuidas seda laenu kasutatakse, kas ikka otstarbekalt. Kas ei maeta jälle seda miljardit lausa kusagile asfaldi aukudesse. Kuidas te vastate sellele? Ma hakkaksin pihta sellest, et kui me üldse räägiksime laenamisest, siis meil ei ole vaja kellegi teise arvel laenata, sellepärast, et vastavalt seadusele võib Tallinna laenukoormus olla kuni 60% eelarveaasta tuludest, aga tegelikult Tallinna laenukoormus on praegu 46%. No ma küsin niimoodi, kui te panete need kaks arvu kõrvuti, Tallinna laenukoormus on praegu 46% ja Tallinna võimalus laenu võtta on 60%. Ehk teiste sõnadega meil on kasutamata reservi veel väga pikalt ja me võiks seda laenu tõepoolest võtta. Aga nüüd ma tahaks rääkida sellest, millest ütles praegu Juske, nimelt, et me peaksime ka tegema negatiivse lisaeelarve. Meil ei ole mingit põhjust negatiivset lisaeelarvet teha. Ja nüüd ma tahaksin minna teise küsimuste ringi juurde, nimelt kui me vaatame, kuidas näeb välja Tallinna eelarve ja kuidas näeb välja riigi eelarve. Tähendab, kui Tallinn planeeris oma selle aasta eelarve, siis ta kasvuks tegi 11% arvestas, et eelarve kasvab 11%. Kui riik oma eelarvet sel aastal kujundas, siis ta nägi eelarve kasvuna ette 18%. See tähendab seda, et meie kavandasime oma eelarve palju konservatiivsemalt, palju ettevaatlikumalt. Meil ei ole seda õhku sees. Praegu kõik Kansipi hädad on seotud sellega, et eelarves on nii palju õhku, ta on sunnitud selle välja laskma, ta on sunnitud osadest kulutustest loobuma ja sellepärast teebki negatiivse lisaeelarve. Meil ei ole seda vaja. Ja nüüd teine asja pool, kuidas eelarve laekunud on. Mul on siin andmed esimese kvartali kohta. Tallinna eelarve laekus 24,5%. Riigieelarve samal ajal laekus 21,1%. Edasi, kui me seal hulgas vaatame maksutulude laekumist esimeses kvartalis, siis pilt näeb välja niisugune. Ma panin siin võrdlevalt möödunud aasta esimese kvartali ja selle aasta esimese kvartali. Siis möödunud aasta esimeses kvartalis Tallinnas laekus maksudest selle ajaga 25,2%. Sel aastal isegi 26,6%. Tähendab, meil on maksude laekumine on paremaks läinud, maksutulude laekumine näete on paremaks läinud kui eelmine aasta samal ajal. Nüüd kui me riigis vaatame, siis riigis on pilt niisugune, et eelmisel aastal oli maksutulude laekumine esimese kvartaliga 20,78%. Sel aastal on 19,45%, ehk teiste sõnadega maksutulude laekumine on nõrgemaks läinud, sellepärast nad ongi hädas ja sellepärast nad tahavadki teha negatiivset lisaeelarvet. Ja sellepärast ma vaidlen vastu sellele opositsiooni soovile, et teeme nüüd meie ka samamoodi negatiivse lisaeelarve. Miks me peaks seda tegema? Linnaeelarve ja riigieelarve on ju lahutatud põhiseaduse järgi. Ja kui meie tegime ettevaatlikuma ja konservatiivsema eelarve ja see koguneb palju paremini kui riigi oma, siis järelikult mitte meil ei ole vaja teha negatiivsed lisaeelarvet, vaid paraku on seda vaja teha Stenbocki majas ja seal sellega ka tegeldakse. Nii, see küsimus, mis ma tahtsin küsida, oligi väga piltlik, kujundlik, et riigieelarve on nagu laevuke, kus põhjas nähtavasti on üks auk. Ja nüüd oli küsimus või rahvahirm või ka minu teadmatus, mida see Keskerakond nüüd Tallinnas teeb, kas ta puurib sinna kõrvale veel ühte auku või hoopis parandab seda auku või need kaks auku üldse ei puutu teine teisesse.
Kuidas te sellele kujundile nüüd vaatate? Ma tahaks seda kujundit natukene panna kahtluse alla. Pange. Sellepärast, et jut on sellest kuulsast niinimetatud miljardi laenust. Ja. Miks ma ütlen niinimetatud miljardi laen? Sellepärast, et Tallinna linn ei ole mitte kunagi, mitte kuhugi, mitte ühtegi paperit saatnud ega alla kirjutanud, kus Tallinna linn on teatanud, et ma tahab võtta miljard krooni. Kas siis ei taha või? Ei taha. Sellepärast, et meile piisab põhimõtteliselt sellest, mis selle eelarvega on ette nähtud. Ja eelarvega nähti ette see möödunud aasta 20. detsembril, kui linnavolikogu eelarve vastu võttis, siis ta pani linnavalitsuse peale seal kohustuse muu hulgas võtta laenu, nii nagu seda igal aastal on tehtud, võtta laenu 500 miljonit krooni ja sellega me ka arvestasime. Nüüd edasi. Meie rahandusteenistus selle aastal pöördus 20 panga poole kuskil ja küsis nendest, mis tingimustel keegi neist on nõus meile laenu andma. Muu hulgas ka Euroopa investeerimispanga poole. Euroopa investeerimispank vastas, et saatke meile kõigi nende objektide, võimalike objektide nimekiri ja siis me vaatame, mis vastavad meie kriteeriumidele, sest nemad finanseerivad, annavad lainusid objektiliselt välja. Nii. Ja meie saatsime, kus ursi nimekiri on üle miljardi krooni, sest aga Tallinna linnas võiks, kui raha oleks, võiks kulutada ikka väga suures koguses. Linn on ju Eesti mõistes väga suur. Nii. Ja nüüd meie saatsimegi, aga mitte kuskil ei ole öeldud seda, et Tallinna linn soovib laenata miljardi vastu pidi. Ka sellele samale investeerimispangale me teatasime, et me soovime laenata 500 miljonit pool sellest summast nii nagu volikogu seda ette nägi, nagu seda iga aasta on tehtud ja ei rahandusministeeriumiga keegi muu ei ole selle vastu kunagi vaielnud. Ja pigem mul on üks vastu küsimus siin nüüd rahandusministeeriumile sellepärast, et nad püüavad ennast õigustada seda lärmi, mis nüüd puhkes. Püüavad õigustada sellise jutuga, et neil on üks investeerimispanga küsimus või kiri, kus küsitakse selle laenu kohtaga. Nii palju kui mina tean, sellel kirjal on selline nurga peal selline tekst, et rangelt konfidentsiaalne ja mina tean ka seda, kuidas see asi üldse lekkis ajakirjandusse. Ma olen kuulnud, et üks väike punapea Stenbocki majast karmilt telistas ja nõudis selle lekitamist ja mul on tunne, et kui omal ajal kaitseminister Margus Hanson jäi oma portfelist ilma, sest ühed konfidentsiaalsed või salajased dokumentid läksid kaotsi, siis nüüd me oleme samas seisus ja ma küsiks rahandusminister Padari käest, et kuidas see rangelt konfidentsiaalne paper, mis pealgi õige ei ole, kuidas see paper üldse niimoodi lekkima pääses, minu mõelest tuleks seda asja uurida, sest et antud juhul ma vastan sellele küsimusele, Tallinna linn ei ole mitte kunagi saatnud sellist, ühtegi sellist paperit, kus ta ütleb, et meie tahaksime miljard krooni laenu võtta. Sellest hoolimata kogu Eesti või suur osa Eesti ajakirjandusest neelas selle sööda alla ja tegutseb praegu paraku selle nimel. Mul on niisugune tunne, et kui ma lugesin mõni aeg tagasi ajakirjandusest, et Savisaar poeb Ansipi selja taha, siis pigem on praegu vastupidi, et selle kriisi kuidagi summutamiseks, mis on tekkinud, püütakse hoopis minu laia selja taha pugeda ja ma julgeks teha ühe ennustuse, et kui oli esimene etap, kui meie lugupeetud peaminister ütles, et ei ole mingit majanduskriisi ja kõik läheb suurepäraselt. No mõnda aega teda usuti, varsti ei usutud. Siis tuli teine etap, kui ta rääkis sellest, et see on maailma majanduse kriis, meil ei ole midagi teha, Ameerikas käib majandus alla ja eks ta meil peab ka käima. Aga siis ta tähelepanu juhiti sellele, et me ei sõltu niivõrd Ameerika majandusest, me sõltume ikka Põhja-Euroopa majandusest ja seal läheb ju, käib majanduse käsi hästi. Teate palju on praegu Rootsis inflatsioon 2% ainult. Nii.